Brother, ¿cómo estás? Ya sé que una de las preguntas que más me hacéis en todos los vídeos es ¿cómo está Marc Márquez? ¿Qué tal está el estado de Marc Márquez? Marc Márquez, su brazo. ¿Volverá o no volverá? Pues no tenemos mucha información. Por eso nos lo he contado antes, por supuesto. Seguimos con esa política del secretismo y del no saber nada, que luego se quejan de que haya rumorología, pero claro, si no dices nada, cuando la gente está preocupada, esto es como esas personas que quieren tener una vida pública, aprovecharse de todo eso y cuando la tienen, no, pero esto no, esto no. Pues esto es lo mismo, nadie está preguntando cómo es la novia de Marc Márquez. Lo que la gente quiere saber es si va a poder pilotar y cuándo va a poder pilotar. Y como es lógico, es la razón por la que admiran y siguen a Marc Márquez. Así que esta política de tanto secretismo, desde luego que buena no parece, ni siquiera parece elegante o de cara al público por todos los seguidores que tiene. Pero cada uno allá con su estilo. Sin embargo, nosotros, ya lo sabemos, tenemos un infiltrado en el equipo. Tenemos un infiltrado que es de los Iron, de los de verdad, de los buenos, de los nuestros, llamado Stefan Bradl. Y que cada vez que nos cuenta alguna cosita, hostia, que si sube el pan, se juega hasta el puesto de trabajo. De hecho, alguna vez ha estado a punto de perderlo, como ya hemos contado en otras circunstancias. Sin embargo, Stefan Bradl ya sabéis que tiene la función especialmente de piloto probador de Honda HRC, que renovó este año cuando Alberto Puig no fue capaz de convencer a Andrea Dovizioso para ser el piloto probador de Honda HRC, que si no, bye bye Stefan Bradl. Pero sea como sea, después de que las últimas apariciones en carrera que hizo después de todo el año pasado sustituyendo a Marc Márquez empezó a hacerlo un poquito mejor y dando incluso alguna sorpresa y además ese desarrollo de la moto, todo el mundo parece que él especialmente se autoseñala, pero también mucha más gente, también Alberto Puig incluso dice que es cierto que tiene una parte de culpa de todo lo que consiguió Honda con el paso de la temporada y cómo fue suavizando esta moto para conseguir resultados se debía en gran medida a todo lo que estaba probando Stefan Bradl. Así que finalmente, como Stefan Bradl pues está ahí cómodamente, sigue haciendo de las suyas, pero suavizadamente, porque como ya sabemos, en una ocasión, incluso en el año pasado, cuando ya se cansaron de que no parara de meter la pata y decir cosas que no podía decir, le dieron un rapapolvos de los duros, incluso diciéndole, ojo Charmander, que te largamos ahora mismo de este equipo. Sea como sea, las cosas no cambian, y él tampoco. Así que nos ha vuelto a contar una cosita muy interesante, que como ya sabréis, porque lo estuvimos hablando ayer, que por cierto, no sé qué pasó en ese vídeo, pero YouTube no quiso enseñároslo por alguna extraña razón. Ayer os comenté que oficialmente se cancelaban los test de Sepang. Contra todo pronóstico, contra todo el problema y contra todo el mundo entero, el COVID sigue dando por el hojaldre. Y lamentablemente en Malasia y en Sepang pues están sucediendo una revolución de rebrotes muy chunga que no interesa en absoluto al país y que ha obligado a llevar al país al estado de emergencia hasta el mes de agosto. O sea que ojo que posiblemente no habrá tampoco carrera allí si todo esto no cambia mucho. Pero, como os contaba en ese vídeo, el problema final es que no se sabe qué va a suceder. Si se cancelan para siempre, es decir, ya no hay test en febrero hasta el 10 de marzo en Qatar, o bien si se reemplazan por otros en otro circuito, que los dos con más probabilidades, como ya dijimos ayer, por la climatología de esta época del año, y que esté dentro del circuito de circuitos, valga la redundancia, de MotoGP, eran Jerez y Portimao. Así que, si va a haber o no va a haber esos test todavía no se sabe, pero en el hipotético caso de que sí que hubiera esos test, estaba igual, o cuando todavía se sabía que iba a haber test en Sepang, ya se sabía, ya tenía los billetes y tenía todo el propio Stefan Bradl. Es más, el propio Stefan Bradl ha contado que los camiones ya habían salido en dirección a Malasia con todo el material de Honda HRC, que ya sabéis que salían camiones desde Barcelona, donde está la sede central, y desde Japón, donde pues está la fábrica y todo lo que tenga que ver con eso. Así que ya de momento es un poco faena y jodienda lo que le está pasando aquí a MotoGP y lo que está pasando con las marcas, que nada tiene culpa. Vamos a decirlo para que los hermanos de Caramels and Billets, que debe tener a sus hermanos por aquí comentando, me digan, siempre te metes con Caramels. No me meto, no tiene la culpa Caramels ni Billets. Ni MotoGP ni Dorna. Sin embargo, esto está siendo una faena. Pero el propio Stefan Bradl, ya que ya tenía los billetes incluso para ir ahí, donde explica pues toda la dificultad constante que se le ponía con el tema de PCR, porque claro, tarda tanto en llegar el viaje, que una locura, para que nos entendamos. Pues, como ya sabemos, durante los 2 primeros días de test iba a ser lo que llaman el shakedown, que es solamente donde prueban los novatos, los rookies, es decir, todos los que debuten en la categoría como Jorge Martín,
el propio Luca Marini, por ejemplo, etcétera, Enea Bastianini, y también los probadores de cada marca, entre ellos Stefan Bradl. Después, unos días más tarde, empieza el test normal, donde vuelven a estar los rookies y esta vez los pilotos oficiales. ¿Qué pasa? Pues que esta vez Stefan Bradl tendría que tener noticias de si iba a disputar los test oficiales también, que en caso de que Marc Márquez no estuviera, los disputaría él, o bien si no los iba a disputar él. Dice, que esto es lo importante, y que probablemente Alberto Puig ya estará cogiendo y diciendo: Estefan, ¿estás tonto? ¿O qué te pasa? ¿No te he dicho ya que te calles la boquita un rato, campeón? Que te calles la boquita un poco, coño. Que cada vez que habla sube el pan. Pero bueno, sea como sea, todavía no le han notificado nada de si debería correr esos test o no, y esto solo significa tres cosas. Una, bueno, especialmente que están a la expectativa, eso seguro, pero una, cabe la posibilidad de que Marc Márquez esté, de que Marc Márquez vuelva para los test, o de alguna forma Honda lo cree, si no, no pasaría. Pero este para mí es el más improbable. Sin embargo, es cierto que el propio Emilio Zamora dijo: sí, todo lo que se ha hecho, el tratamiento antibiótico, etcétera, todo saliese perfecto, los plazos serán mucho mejores de lo que nos esperábamos todos. No sé si esto significa que podría incluso estar para estos test, yo no lo creo en absoluto, pero es cierto que el hecho de que no se le haya dicho a Stefan Bradl: oye, no tienes que estar sí o sí en estos test, y que además dijera esto Emilio Zamora, pues nos hace soñar, porque ojalá Marc Márquez estuviera de vuelta, por supuesto. Ahora, yo no lo creo. ¿Cuál es la otra posibilidad? Claramente, que Andrea Dovizioso todavía esté negociando con Honda y en el último momento le hagan una oferta, evidentemente, para que no llegue de cero patatero y nuevísimas a la primera carrera, o incluso al primer test en Qatar, ya el único, que será el 10 de marzo, como ya sabemos, pues igual están esperando para ver si le conviene más a Honda el hecho de: bueno, pues llamamos a Dovizioso, si le convencemos para correr esas 3 carreras, 4 o las que sean indefinidamente, que se venga directamente a ese test, y así llega pues más rodado con la Honda que hace muchos años que no se sube y ya no tiene nada que ver con la que ya se sube, con la que él utilizó y con la que él pilotó durante varios años. Sea como sea, no os preocupéis, porque mi primo Stefan Bradl me ha prometido que cuando tenga novedades de quién va a ir a ese test, nos lo va a contar. Así que si no te lo quieres perder, ya sabes, lo más importante es que te suscribas al canal con este botón mágico que tienes aquí, activa la campanita para que te lleguen todas las notificaciones, y te dejo un vídeo de una moto muy guapa que debes ir a ver si quieres disfrutar de este canal y de esta prueba de motos. Y tú y yo nos vemos en el próximo vídeo dando más caña. Un abrazo, brother.